Ning re kata kaw e, amyu htunghking lam i, sut masa lam, chye chyang kunghpan wa na lam i, rawt jat wa na lam, machye machyang jat wa na lam, ning shamu sharawt ai lam, manu mana i, n dut n dang shanhte galaw ai. Ndai lam ni nga ai, ning re nsen ni hpe re Karai Kasang na ya ai, ngu shaloi, majoi majoi hpa n galaw na, zim dung taw na, nsen n-gup kaw na sha pru ngoi taw ai hpe Karai Kasang na ya ai, dai hpe ngu mayu n rai nga ai. Shamu sharawt ai, shakut ai, i, amyu myu, i, anhte chyawm myit hkrum let shakut ai lam mahkra hpe dai nsen hpe tsun ai re. Ngwipyaw kabu gara, chyeju hpring ai manap rai u ga law. Dai ni dahpawt anhte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe e chyawm n-gun la sa wa ga. Mungga ga baw hpe nsen ngu nna ga baw jaw da ai re. Chyum laika hpe hti na nngai. Pru Mat Wa laika daw kaba 2 kaji 23. Ya nhtoi tsawmra na wa sayang she, Egutu hkawhkam si mat ai. Israela a kashu kasha ni mung dai mayam lit a majaw madai nna hkrap sharung ai ga gaw, dai mayam lit kaw nna Karai Kasang hpang de hkrang lung wa malu ai. Matut nna, Pru Mat Wa laika daw kaba 3 kaji 9 hte 10 hpe hti na re. Ya, yu u, Israela a kashu kasha ni a hkrap sharung ai nsen gaw ngai kaw du ra ai. Egutu masha ni shanhte hpe zingri zingrat ai mayam amu hpe mung ngai mu se ai. Dai majaw, ya sa wa su, nye a amyu Israela kashu kasha ni hpe Egutu mung na sa shapraw la lu na, ngai nang hpe Hparao hpang de shangun dat de ga, ngu nna tsun wu ai. Ya ndai Chyum laika gaw, tsaban BC 13 ahkying ten hta Israela amyu sha ni, anhte yawng chye hte maren, Egutu mung hta e mayam yam nga ai ten hta, Karai Kasang e tsun ai, grau nna, Israela amyu sha ni a nsen hpe na ai, ngu ai, ndai Chyum laika hpe anhte hti ai lam rai sai. Shaloi gaw, ya ndai Chyum laika hpe e, ndai Karai masa ninghkring kaba ni hku nna i, tsun da ai ga si ni nga ai i, grau nna anhte Walter Brueggemann ngu ai Chyum laika ninghkring langai mi gaw ning nga tsun ai i. Ndai Israela amyu sha ni a nsen hpe Karai Kasang na ai ngu ai shaloi, ndai gaw, Myen hku tsun yang gaw, dahpet dat na ai re ngu na tsun da ai hku rai nga. Israela amyu sha ni gaw shanhte a nsen shapraw ai shaloi e, shanhte hku nna ndai marai langai ngai e na ya u ga, i, anhte a tsinyam hpe marai langai ngai e mu ya u ga, ngu ai myit masin hte, dai hku na i, marai langai ngai hpe tsun ai masa hku na shanhte nsen shapraw ai hku n re ai da i. Rai timung, shanhte hkam sha ai hte maren, shanhte byin nga ai hte maren, shanhte a i, tatut hkrum sha nga ai masa hpe shanhte shapraw ai, ngu ai masa, i, dai nsen hpe Karai Kasang gaw na ya ai, ngu shaloi i, alak mi, i, shi hku nna, shi maga hku nna san san na ya i, dahpet dat na ya ai, ngu masa re ngu nna ndai Chyum laika ninghkring wa gaw tsun da nga ai. Rai shaloi gaw, ndai masa hta hkan nna, ya ni anhte na mabyin masa hta e sharin la lu na matu, n-gun la na matu, i ga saw dat ai re. Rai gaw, ndai Israela amyu sha ni a nsen shapraw ai masa hpe anhte myit yu ra hku rai nga i. Dai ni anhte marai langai hte langai a asak hkrung lam hta rai rai, dinghku shagu i, buga mare shagu, anhte mungdan ting amyu masa hku rai tim, i, anhte a byin hkrum hkra nga ai masa hte seng nna, kadai hkye la na, kadai wa na ya na, i, kadai wa anhte hpe sa karum na ngu ai myit mada ai, dai gaw htawm hpang de she re. Nambat langai ahkyak ai gaw nsen shapraw nga ra ai, ngu ai. Dai nambat langai ahkyak ai, i. Dai majaw ndai nsen, i, the voice ngu ai mungkan ntsa grai ahkyak ai. Nsen n pru mat ai shani, mahkra htum sai, i. Nsen n nga ai shani, anhte a jahtum rai mat sai. Nsen pru nga ra ai, ngu ai, i. Ndai nsen hpe grai nna, dai ni, grau na gaw shawa dawsa hpe manu shadan ai uhpung uhpawng gaw ndai nsen hpe grai, i, madung dat ai, manu shadan ai lam re. Rai sa, dai re majaw, anhte a nga pra masa asak hkrung lam hta e nsen shapraw nga ra ai. Dai nsen shapraw ai lam nga jang she, Karai Kasang gaw na ya ai. I, Karai Kasang na ya na nsen hpa n nga rai jang, anhte hpa nsen n shapraw rai jang, Karai Kasang na ya na lam mung n nga sai. Re shaloi anhte a shawng lam magam ga mung kaman rai sai, zim sai, dai gaw htum sai, si mat sai. Dai re majaw, nsen i shapraw nga ra ai masa hpe ndai Chyum laika kaw na anhte sharin la lu ai re. Rai gaw, matut nna, ndai nsen a hpan dai hpe bai anhte bai myit yu ga. Ndai nsen gaw, hpa baw hpe tsun ai i nga ya, anhte nsen ngu shaloi, ngoi ai nsen i, tingse dum yang tingse nsen i, dawraw dum yang dawraw nsen i, piano dum jang piano nsen i, dai hku dai ngoi ai nsen hpe anhte kalang ta dai hpe sha shingran mu na re. Rai tim, kaja wa nga yang gaw, dai nsen hpe tsun mayu ai pyi n rai nga ai i, grau na gaw, ndai mi e na Chyum laika kaw na nsen ngu hpe anhte bai myit yu na, dai hpe chye na lu na matu gaw, ga shadawn langai mi tsun mayu ai. Ndai 2014 ning hta e, ngai hku nna ndai MIT chyum jawng i, Innsing chyum jawng kaw e magam bungli naw galaw re shaloi anhte ga byan ai lam amu langai galaw lai wa. Re gaw hpa baw galaw ta nga yang, ndai mungkan i UN rapdaw kaw nna, dai shaning 2014 ning na ndai World Environment Day a ga baw hpe shanhte ning ngu na jaw ai i, shingra grup yin hkang zing ai, shani nhtoi masat ai ga baw gaw, i, "Raise your voice, not the sea level," ngu na i jaw da ai i, "Raise your voice," na nsen sharawt u da, "not the sea level," i, panglai, i, panglai hka hkum rawt n rawt wa na matu, na nsen sharawt u, nga hku rai nga. Rai nga, dai hpe anhte jawng kaw bungli galaw shaloi, dai kaw shaloi gaw anhte research center kaw galaw shaloi rai nga, anhte gara hku byan ai i nga, nnan daw gaw, ပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင် မြင့်တက်မလာရေး၊ သင်၏အသံကို မြှင့်တင်ပေး, ngu nna anhte lachyum hpyan da hku rai nga. Re shaloi e, ndai lachyum hpyan ai kaw e anhte kachyi mi i, anhte ading tawk hpyan kau ai i, lachyum gaw chyi mi shai mat ai hku rai nga. Kaja wa Tora English hku ka da ai i, ndai "Raise your voice" ngu ai hpe anhte bai article ni hkan hti re shaloi gaw, dai anhte ngoi ai nsen hpe sha tsun ai n rai taw ai, shi gaw ndai action hpe tsun ai rai taw i, shamu shamawt ai lam ni hpe tsun ai i, movement ni hpa ni hpe tsun ai rai taw. Dai wa baw ta nga jang she, anhte myit yu ting mai i, panglai hka hkin-gau hte sa nna i, panglai hka e hkum rawt wa yaw ngu na sa marawn yang, panglai hka gaw n rawt na lam n nga i, shi gaw anhte mungkan ga kahtet wa jang i, ndai hka ge ni byawng wa jang, panglai hka gaw tsaw nna myu mare ni lim wa na hai rai nga. Shaloi gaw, dai hku n byin na matu, ndai na nsen hpe sharawt u da, hpa baw nsen ta nga yang, shamu shamawt ai nsen, shamu shamawt ai ngu gaw ndai, hpa baw ngu da, hpun hkai ai shamu shamawt ai lam ni, i, plastic hte seng ai shamu shamawt ai lam ni, i, amai hta ai shamu shamawt ai lam ni, ngu jang ndai, i, carbon dioxide ni n pru hkra hkra hku galaw na ngu, ndai shamu shamawt ai, dai action, dai nsen hpe tsun ai rai taw nga ai. Shaloi gaw, anhte ning re nsen, i, shamu shamawt ai nsen, dai nga jang she, panglai hka gaw law wa na, i, myu mare ka-up ai lam n byin wa na, i, global warming yawm wa na, mungkan kahtet ai lam yawm wa na, ngu ai, dai lachyum rai taw ai. Shaloi gaw, ndai nsen, ndai kaw na, i, hpang e wa anhte gara hku bai byan ta nga, ပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင် မြင့်တက်မလာရေး၊ သင်၏လှုပ်ရှားမှုအသံကို မြှင့်တင်ပေး, ngu na, လှုပ်ရှားမှုအသံ ngu na bai galai na byan ai hku rai nga i, ga byan. Shaloi gaw, ya anhte mi yet tsun ai ndai, Israela amyu sha ni a nsen hpe Karai Kasang na ya ai, ngu shaloi ma, dai masa hku na anhte chye na la ra na hku rai nga i. Israela amyu sha ni gaw, grai grai n pyaw ai law, Egutu mung gaw grai zingri hkrum ai law, grai ba ai law, ngu na, dai nsen, dai hku nsen ngoi taw ai, dai hpe sha ngu ai n re. Shanhte kata gaw, dai mayam prat kaw na lawt lu hkra, hpa baw shamu shamawt ai nsen shanhte gade galaw ai, ngu ai, dai hpe anhte myit lu na matu re. Dai re majaw, i, dai ni anhte amyu sha lam yan mi rai rai, anhte a uhpung uhpawng hta grau grau hkrak wa hkra, grau grau pyaw ai mungdan, grau grau i kaja ai, nga pyaw ai uhpung uhpawng byin wa hkra, anhte a nsen ni hpe sharawt ra ai, ngu shaloi, ndai n-gup hku na sha ngoi ai nsen hpe tsun mayu n re, tatut shamu shamawt ai nsen hpe tsun mayu ai lam re. Dai re majaw, i, anhte nsen shamu shamawt ai lam dai ahkyak ai. Israela amyu sha ni gaw Egutu kaw na, mayam prat kaw na lawt na matu, shanhte shamu shamawt ai nsen ni grai law ai lam hpe anhte mu lu ai. Re gaw e, ga shadawn langai mi i, tsun mayu gaw, Israela amyu sha ni a shamu shamawt ai nsen langai mi gaw, ndai, anhte ya, anhte KBC a ndai sut hpaw awn rai nga ai i, anhte hpu wa, Reverend Mangki Hkawng Lum, hpung up sara Mangki Hkawng Lum ka ai mahkawn i, Nu jaw ai sumpan hkyep mi ngu ai mahkawn, ndai ni gaw Israela amyu sha ni a ndai shamu shamawt ai nsen langai mi rai nga. Ndai hpe sara hpe ngai san yu ai, hpa majaw dai hku ka ta ngu shaloi, sara kaba Maran Ja Gun lakjet hkaw ai kaw na, lu la ai idea re nga hku rai nga. Shaloi gaw, nu jaw ai sumpan hkyep mi ngu gaw, Israela amyu sha ni tinang amyu n malap na matu, tinang a shakut shaja amyu myit masin ni galoi n zim mat na matu, shanhte a palawng matu ni hkan e kumla ni e sumpan hkyep ni noi ai hku rai nga, anhte hpe Bu Hkawm laika daw ba 15 gaw anhte hti yang mu lu ai. Shaloi gaw, ning re kata gaw e, amyu htunghking lam i, sut masa lam, chye chyang kunghpan wa na lam i, rawt jat wa na lam, machye machyang jat wa na lam, ning shamu shamawt ai lam, manu mana, i, n dut n dang shanhte galaw ai. I, ndai lam ni nga ai, ning re nsen ni hpe re Karai Kasang na ya ai, ngu shaloi, majoi majoi hpa n galaw na, zim dung taw na, nsen n-gup kaw na sha pru ngoi taw hpe Karai Kasang na ya ai, dai hpe ngu mayu n rai nga ai. Shamu shamawt ai, shakut ai, i, amyu myu, i, anhte chyawm myit hkrum let shakut ai lam mahkra hpe dai nsen hpe tsun ai re. Shaloi gaw dai ni nsen ngu ai shaloi, anhte a dinghku hta rai timung hpa baw nsen pru ai, kaning re dinghku lam byin tai wa mayu ai. Dai hta anhte kaning re nsen shapraw hta hkan ai. Tinang a asak hkrung lam mung kaning re asak hkrung lam tai mayu ai. Kaning re nsen anhte shapraw ai. Marai langai hte langai hpa baw nsen shapraw ai. I, nsen ngu shaloi myit tsun ai hte maren hpa baw shamu shamawt ai, shi hpa baw shakut nga, shi hpa baw galaw nga, dai hta hkan ai hku re, amyu masa hku mayu yu, mungdan masa hku mayu yu, i, kaning re ai nsen shapraw ai ngu ai hta hkan nna, anhte a hpawt ni hpawt din, anhte a shawng lam kaning rai wa na ngu gaw, dai kaw madung nga ai re. Dai re ai majaw, dai ni dai hpawt anhte nsen ngu ai shaloi, i, Karai Kasang e na ya ai nsen rai hkra, i, Karai Kasang na ya ging dan ai nsen byin tai hkra, anhte shakut shaja lam ni law law nga nga ai. Dai hpe myit dum shingran let e, shawng lam hte grau nna Karai Kasang a man hta e kaja dik ai, manu dik ai, Karai Kasang shaman ya ging ai, Karai Kasang anhte hpe lam woi ya ging na daram re ai nsen ni, i, shamu shamawt ai nsen, shakut shaja ai nsen ni, i, shapraw let matut nna shawng lam de asak hkrung sa wa ga law, ngu nna n-gun jaw hpung dim ai rai sai law, chyeju kaba sai.